fa le fuse e vibra il pad no regà è impazzesco questo è mega mega chill sta cosa regà godi per me è godi sto gioco me è godi se dormi per un'ora vinci un trofeo dopo lo lascio acceso goti goti la curiosità uccise il gatto ho vinto un trofeo no e mo no regà aiuto sto disorientata come fa no ora i comandi non rispondono vaffanculo va vaffanculo va ho vinto un trofeo